Spasą matko swe dzieci, wspieraj na każdy dzień. Promień Twej łaski niech nam zaświeci, smutku rozprasza Cię. Nieustającej pomocy, o Matko, wzywamy Twej. Płaszczem swym we dnie i w nocy, swe dziatki osłaniać chciej. Otocz pomocą serca cierpiące, które przeszywa ból. Wlewaj w ich duszę łaski kojące, zawsze do serca tu. Nieustającej pomocy, o Matko, wzywamy Twe. Płaszczem swym we dnie i w nocy, swe dziatki osłaniać chciej. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jak w każdy środowy wieczór przychodzimy też dzisiaj, aby pokłonić się Matce Najświętszej i w jej matczyne ręce złożyć nasze życie, nasz los, wszystkie nasze radości, sukcesy, ale także trudności, bolączki. To wszystko, co nas przygniata, niepokoi, martwi, boli. Chcemy to wszystko składać w jej niepokalane ręce i prosić, aby oddawała, powierzała to wszystko swojemu Synowi. Na początku odmówmy wspólnie modlitwę rzymską. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na ranę Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś uprosiła nam u Twego Syna tę łaskę, której tak bardzo pragnę i tak bardzo potrzebuję. Ciebie, o Matko nieustającej pomocy, proszę z całego serca, abyś wyprosiła mi u Syna swego łaskę nawrócenia się mojego dziecka i męża. Do Bożej opatrzności z podziękowaniem za otrzymane łaski, z prośbą o dalszą opiekę i pomoc Matki Bożej nieustającej pomocy i Boże błogosławieństwo dla całej mojej rodziny, dla córki Marianny, o pomoc w sprawie mieszkania, o znalezienie pomocy przy osobie sparaliżowanej, o szczęśliwy urlop dla syna, o zdrowie dla sąsiadki, mojej siostry i dla mnie. Niepokalana Dziewico i Matko, uproś nam dar świętego życia na ziemi i wieczne szczęście w niebie, Twoja oddana czcicielka.
Mateczko nieustającej pomocy, dziękując za dotychczas otrzymane łaski, proszę o dalszą opiekę i pomoc, szczególnie dla mojego syna, w trudnym obecnie dla niego okresie życia. Proszę uproś dla niego pozytywne zakończenie sprawy, prosi zatroskana mama. Do boskiej opatrzności z podziękowaniem za otrzymane łaski, z prośbą o zdrowie, Boże błogosławieństwo, dary Ducha Świętego i dalszą opiekę anioła stróża dla Macieja i jego rodziny. Matko nieustającej pomocy, polecamy Tobie duszę Czesława Męczyńskiego, abyś wstawiła się z prośbą do swojego syna o miłosierdzie i odpuszczenie wszelkich grzechów, przewinień i słabości oraz o dalsze wspieranie jego żony na tej trudnej drodze życia. Niepokalana Dziewico Maryjo, która swymi licznymi dobrodziejstwami wzbudzasz naszą ufność w Twoją nieustającą pomoc, proszę Cię, miej w opiece duszę mojej zmarłej żony Krystyny Siemieniuch i zaprowadź ją do Królestwa Niebieskiego i wszystkich zmarłych z obu naszych rodzin. Dziękuję Tobie, Matko nieustającej pomocy, za wszelkie łaski dotychczas otrzymane, za wszystkie dobrodziejstwa i wysłuchane prośby i modlitwy, za tych, których postawiłaś na mojej drodze, za wszystkich, którzy pomogli mi przetrwać ten bardzo trudny dla mnie czas. Matko nieustającej pomocy, która z taką miłością tulisz swoje boskie dzieciątko, uproś je o miłosierdzie dla umęczonej duszy mojego tragicznie zmarłego brata Bronisława, który 20 lat temu po odejściu od Boga odebrał sobie życie. Zlituj się, Matko Boga, nad jego duszą. Najświętsza Maryjo Panno nieustającej pomocy, staję przed Tobą pokornie, dziękując Ci za wszystkie łaski, którymi obdarzyłaś nas do tej pory, prosząc o łaskę zdrowia fizycznego i psychicznego dla mojej córki. Proszę również o łaskę pomocy dla niej przy podejmowaniu decyzji i pomoc w trudnych życiowych sytuacjach i pokonania lęków oraz kroczenia drogą mądrej miłości, a także spotkania Jezusa na swej drodze życia. O to prosi Twoja oddana czcicielka. Przenajświętsza Matko Boska nieustającej pomocy, proszę o łaskę zdrowia dla Beaty i łaskę wiary, nadziei i miłości oraz o łaskę pomocy w przezwyciężaniu trudności w małżeństwie i nawrócenia się jej męża. O to prosi Twoja czcicielka. Przenajświętsza Panienko, prosimy Cię, wyjednaj nam u Twojego Syna łaskę całkowitego powrotu do zdrowia dla Irenki, łaskę miłosierdzia Bożego i z każdym dniem przymnóż jej wiary, nadziei i miłości. Prosimy Cię również, Matko nieustającej pomocy, okryj ją i jej rodzinę swoim płaszczem opieki. O to proszą Twoi czciciele, wspólnota polska z Irlandii. Matko nieustającej pomocy, uproś swoje boskie dzieciątko o spokój duszy i radość nieba dla zmarłej siostry Aleksandry Kilisińskiej i jej męża Jana z Ćmielowa i wszystkich zmarłych z tej rodziny. Matko nasza Najświętsza, Maryjo rozwiązująca węzły, proszę Cię w intencji mojej chrześnicy Magdy, uwolnij ją od poczucia winy, bólu, osamotnienia, napełnij jej serce miłością do siebie i Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Obdarz łaską przebaczenia rodzicom, bądź uwielbiona, Matko Najświętsza. O Pani, Królowo, Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię o powstrzymanie choroby u Alicji, o wzmocnienie wiary w wyzdrowienie i nawrócenie dla najbliższych.
Matko nieustającej pomocy, proszę Cię o wstawiennictwo do miłosierdzia Bożego, o przyjęcie do chwały Bożej dusz moich zmarłych rodziców, Heleny i Tadeusza, zmarłych braci Henryka i Mariana oraz zmarłych teściów Anielę i Józefa. Niech Twój miłosierny Syn przebaczy im przewinienia i zaniedbania. Niech obdarzy ich spokojem duszy i radością nieba. Matko Boża nieustającej pomocy, proszę Cię o pomyślne zakończenie studiów, światło Ducha Świętego dla mojej chrześnicy. Alicja. Dziękujemy Tobie, Matko Boża nieustającej pomocy, za to, że wysłuchujesz naszych próśb o powrót do zdrowia Joasi Osika ze Szkocji, o które ciągle się modlimy. Prosimy Cię, Matko, o dalsze jej wspieranie, o zdrowie i cierpliwość dla męża Konrada i syna. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego te łaski, o które w tej nowennie pokornie Cię prosimy, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen. Śpiewając litanię loretańską ku czci Najświętszej Maryi Panny, włączajmy w tą litanię, w tą szczególną modlitwę wszystkie sprawy, z którymi przyszliśmy na dzisiejszą nowennę. Módlmy się za cały Kościół, za papieża Franciszka i pasterzy, za naszych duszpasterzy. Prośmy o nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, za kleryka Marcina, za dzieci, młodzież, o łaskę wiary. Módlmy się o łaskę pokoju dla świata, szczególnie na Ukrainie. Prośmy także za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące. Módl się za nami.
Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Sprawiedliwości i Miłości Społecznej, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo Niebieska, módl się za nami. Gwiazdo Zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chory, módl się za nami. Ucieczko grzeszny, módl się za nami. Pocieszycielko strapiony, módl się za nami. Wspomoże niewierny, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami.
się za nami, Królowo wyznawców, módl się za nami, Królowo dziewic, módl się za nami, Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo różańca świętego, módl się za nami. Módl się za nami, Królowo pokoju, módl się za nami, Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wieczny odpoczynek racz zmarłym dać, Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. Błogosław, Matko, wierne dzieci Twe, daj im słodki spokój.
nas w swą opiekę, nie opuszczaj nas, broń nas ode złego, dziś i w każdy czas, broń nas ode złego, dziś i w każdy czas. Pobłogosław myśli, czyny wspierać chciej. We dnie w nocy, Matko, nas w opiece miej. Prowadź nas śladami pobożności Twej, serca Twoich dziatek wciąż rozgrzewać chciej. Serca Twoich dziatek wciąż rozgrzewać chciej.